Laki idol. Laki. Laki. Panalo. Laki. Oh. Grabe mamaw. Bisa mo marami pa dyan sa gilid. Tumugil ko na. Yun. Uli. Yan. Ang laki idol. Ayun na. Yun. Yan ang sinasabi ko. Laki. Allah. Laki to. Yan, panalo. Laki. Panalo idol. Laki. Oh. Grabe. Laki idol. Lagay mo sa lagayan. Yun, makawala pa. Ay. Yan na, sayang. Wala pa. Laki pa naman. Puno to. Puno yan. Dalawa na idol. Dalawa na. Meron na sa gilid sa una, dyan sa may pabutas. Yan na. Ayun, tinamaan. Ayun, gumalaw idol. Gumalaw. Tinamaan idol. Yan, dahan. Bigat. Malaki yan, malaki idol. Malaki din, malaki. Malalaki. Malaki din. Nandyan pala sila nagtatago idol. Ayan na. Ayan. Ayos idol. Panalo mo lang. Malalaki. Ay. Ulam na naman. Ha? Ulam na naman. Ito, makalusot. Ha? Kailan natin putulin. Tumagos eh. Pwede mo ibalik yun. Hindi. Ba't pinutol? May sima. Malaki yung sima oh. Ipauna mo ngayon sima. Yun oh. Makakabalik yun. Sayang yung Ito na lang. Malaki oh. La. Nagsiksikan sila sa damo no? Meron pa yan. Sipat-sipatin mo lang yung gilid. Tatlo na. Tatlo. Panalo. Tatlo, lalaki higit mga na? Sobrang 10 kilos. Doon sa pinakababa idol. Yun o. Doon sa pinakababa. Ayun. Ayun. Huli idol. Yan o, nangisay na idol. Nangisay. Panalo Huli. Ayun o. Malaki din. Malaki idol. Ganda ng mga patama mo idol. Walang mintis idol. Walang mintis. Sipat-sipatin lang yung mga damo. Iyon no. Tuhugin natin. Tuhugin mo muna idol. Wala pa. Sayang yan. Tanggalin mo yung sima. Malaki. Pang-apat na yan idol. Pang-apat na? Bilisan mo para makarami pa tayo. Padilim na. Sana makarami tayo pero udah. Idol Allah, grabe ba? Lalaki. Tira pa tayo? Marami na yan. Meron. Saan? Huli. Ano bisa idol? Huli. Ang hilig niya naman. Ayan o. Yan na. Huli. Ayan. Huli. Ayan o. Panalo idol. Huli. 5. Hoy. Uhu. 5 idol. Lalaki. Jackpot na naman. Jackpot idol. Malalaki pa.
Gabalik ko muna to. Woohoo! Dami! Panalo. Ano? Oh? Panalo, idol. Dami idol. Panalo? Panalo. Oh. Hawakan mo yun idol. Waril mo idol. Yan o.